Ripengrang, anga da·alba na·simangna namgipa chol aro namgipa tricks-ko, namgipa setting-ko anga na·simangna ra·bataiaha. अभी मज़ा आएगा ना। Maina ian da·alni video-de ian ong·gen, na·simangni phone-ko jawa cha·ue kataniko, ba jawa kal·akaoniko, ba jawa nang·ni Gmail-ko, ba nang·ni phone-ko hack ka·oniko naljokna gita anga namgipa cholko na·simangna ra·bae on·aha. Indegimin na·simang video-ko ang baksa follow ka·bo, anga चल, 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 चल। Anga je dake skiatengachim, je dakgipa setting-rangko on ka·engachim, je dake anga dake on·engachim, uako ja·rikeming na·simang dakgenchim ong·ode, na·simangna namgipa chol ong·gen, anga na·simangna namgipa cholko aro namgipa tricks-ko na·simangna ra·bae on·aha, indegimin na·simang anggita dakemina dake ja·rikbo, unode na·simangnaba dakchakani aro namgipa chol ong·gen mo. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? De, hai rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simangni anga Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·tai gital notification-ko ma·soeming joljol sikdepe nina man·a gita mo. Hai, da·ode mai dakgipa namgipa chol, namgipa trick. Ripengrang, da·ode phone screen-o nibo mai dakgipa namgipa chol ong·engachim na·simangna anga skiate on·angen. Skanggipa an·ching nang·ni phone-ko jawa cha·ua ba jawa kal·akaoniko naljokna gita anga an·ching da·o niangchengna mo. Na·a skanggipa maming apps-koba install ka·na gita nangja, setting-chi napangcheng mo, setting-ko click ka·bo. Setting-ko click ka·eming ia kosako na·a skanggipa ne Find My Device search ka·bo mo, Find My Device ba mo. Find My Device ine search ka·ode, ia skanggipa click ka·bo. Click ka·emina indake scroll down ka·bo, scroll down ka·ateming iano Find My Device inggipa dongaba mo ia. Find My Device-ko na·a indake click ka·bo. Find My Device-ko click ka·eming iano off ong·e donga ong·ode na·a ia kosako donggipako iako na·a off ong·e donga ong·ode na·a on ka·bo. Indake on ka·bo. On ka·eming iachi na·a nang·ni screen lock-ko maibana gitan on·gen. Maibatenga, ka·atenga, indake on ka·emina donbo. Unode na·a nang·ni phone jawa ra·aha, jaba gimataha, unode nang·ni Gmail-rangko skatang remove ka·na man·jawa, aro indake dingtang dingtang dakemina nang·ni phone-ko kal·ake rona gita man·jawa mo. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Unode na·a nukode man·pilna gita man·aigen de, maiba recovery ka·e mo. Dakeming da·ode, ia dong·jokba mo, da·ode gnigipa an·ching niangtaina, gnigipa setting-ko open ka·bo. Setting-ko open ka·emingna da·ode, setting-ko open ka·ani ja·mande nibo. Setting open ka·ani ja·mande mitamnade. Mitamnade iano reset security maibakba donga ne, da·one. Ia lock screen gipan dongaba mo, lock screen gipan mande reset nakatgenba mo. Ua phone dake reset ka·ani, dake nakatgen mitamde, maibaso security-rango donga ne, da·o ami sokna. Mitamde ia security-rango donggen ne. Ia security-rango reset ka·ani donggen mo. Iano reset, angade da·ode reset ka·ani mesokja inode security-ode mo. Security-rango mitamde reset no. Da·ode angade about phone-o donga ne, about phone. About phone-ko indake click ka·bo, about phone-ko indake click ka·emina da·ode ia backup and restore inggipa dongaba mo. Backup and restore ia. Backup and restore inggipako na·a indake click ka·bo. Click ka·emina da·ode backup my data inggipako na·a click ka·emina. Click ka·emina ia indake off ong·e donga ong·ode. Indake off ong·e donga ong·ode, indake on ka·bo ne. Indake on ka·e donbo. Unode chanchipin angni maibako phone-ko cha·uangha jawa, cha·uangjok aro gimataha. Unode na·a maike location track ka·gen. Location track ka·e sandina gita iako on ka·e donode na·a je gitaba na·a phone-ko switch off ka·e donbo, ba switch off ka·gija dake ba jakkalbo uno na·a ian ia gita location track ka·emina sandina gita man·gen. Maina ia na·a backup data, backup my data dakgipako na·a click ka·e dona jokana mo, iko on ka·e dona ong·ode, altuen sandina gita man·gen ne. Uandakemina na·a iako off ka·emina donbo. Da·ode iade ong·jokba mo, gnigipa ong·jok. Da·ode gittamgipako an·ching niangskana. Gittamgipa, nang·ni phone hang ong·aoniko, nang·ni Gmail-ko hack ka·aniko, nang·ni phone-ko hack ka·aoniko naljokna gita mo. Da·ode, nang·ni Chrome browser-ko ne, nang·ni Chrome browser-ko indake click ka·bo. Nang·ni Chrome browser, ta·rake skiange na·simang nirikaibo chem chem inode ma·sirikna man·aigen. Nang·ni Chrome browser-ko maiba gemingna, Click ka·emina da·ode ia three line dakgipa, three dot dot dakgipako na·a click ka·bo. Click ka·emina setting-o re·babo. Setting-ona re·baemina da·ode setting-ona re·baeming, iano privacy and security inggipa dongaba mo. Ia privacy and security. Ia privacy and security-ko na·a click ka·bo ne. Privacy and security-ko indake click ka·bo. Privacy and security-ko click ka·ani ja·mande safe browsing inggipa dongaba mo. Iano safe browsing. Ia safe browsing inggipa. Ia safe browsing-ko na·a indake click ka·bo. Safe browsing-ko click ka·emina da·ode standard protection dongaba mo. Ia standard protection. Ia standard protection ong·eba. Ia standard protection ong·gipako na·a iano enhance protection inggipako na·a iako tick mark ka·e donbo. Dake, iako tick mark dake tick mark ka·emina, tick mark ka·e donbo. Unode nang·ni Gmail-ko ba nang·ni phone-ko darangba hack ka·na gita man·jawa mo. Na·a indake normal-o maibana gita man·gen, iako maibagenchim ong·ode. Aro nang·ni phone-ko hack ka·ama ka·kuja, ba nang·ni phone-a namengama namjaenga uko check ka·pilna back ka·angtaibo. Back ka·angemina da·ode ia safety check inggipa dongaba mo. Mesokatenga ia safety check inggipa ia privacy and security-ni ka·mao ia safety check inggipa donggen. Ia safety check, ia safety check-ko na·a indake click ka·bo. Safety check-ko click ka·on iano your browser looks good indake segenchim ong·ode nang·ni phone namaengkua, maming ong·kuja mo, darangba hack ka·kuja. अभी मज़ा आएगा ना। Nang·ni phone-ko saoba hack ka·a ong·ode, aro Gmail-ko hack ka·a ong·ode, iano nang·na warning mesokgen, iano warning mesokaignok mo, indake warning dake dot dot dakemina, eye dake, eye button dakgipako su·tote mesokaignok. Unode nang·ni phone-ko hack ka·aha inemina chanchiajawa hack ka·aha inemina mo. Da·ode iano right dakemina, your browser looks good inode nang·ni phone namaengkua. Indiba iano warning-ba on·emina, iano warning on·emina, gitchakgipa maiba nakatjokode, nang·ni phone hack ong·aha, nang·ni phone-ko jawa hack ka·jok inemina, nang·ni Gmail-ko hack ka·jok inemina chanchiaibojok. Indiba indake right green green ia green green dakgipachi maiba ka·genchim ong·ode, unode nang·ni phone namaenga inemina chanchiaibo. Da·ode angade namaenga mo. Dake check ka·emina jakkalna gita, ma·sina gita man·gen mo. Dakeming da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbee nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea aro re·baenggipa video-ko niangskana na·a video-ko namnikgenchim ong·ode like aro namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Jedakode angni video gital update ka·taio, gital notification-ko man·somoio joljol sikdepe nina man·a gita mo. Dakeming an·ching hai da·tamba sakantinan. Bye bye. ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, चप्पल छोड़। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। ए, स्टार्ट। हम फर्स्ट। गाड़ी चला, गाड़ी चला।